Igede Ari Astina alias Jering jeni sumber resmi tahane duang dasa dina mekelone. Ia metahan di Polda Metro Jaya Jakarta ulian laporange ajak penggiat media sosial Adam Deni. Kuasa hukum Jering Iwayan Genduswardana ngorahang sube ada pelimpahan tersangka. Jering lakar kedampingin 14 advokat uli Bali ajak Jakarta. Gendo nuturang Jering gentle lakar ngadepin kasus si eni. Cuman ia tetap ngideh metanggah metahan. Kepala Kejari Jakarta Pusat Bima Suprayoga nyelasang sube nerima pelimpahan berkas ajak tersangka Jering uli penyidik Polda Metro Jaya. Jering tapsir ngelanggar pasal untuk informasi dan transaksi elektronik terancam bogolan 6 tiban. Pang inget dogen, yen Jering laporange teken selebgram Madan Adam Deni Geraka. Unduk tudinge ngilangang akun Instagram Jering misi matbat ajak ngancem-ngancem. Tim Bali Express ngelaporang.